Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 22 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. Japanor hókumotor modot Rohingyar refugir. NUG PDF or hamla Naypyidaw. Mogor daiyor kúni hamla, Mongdo cóoror Rohingya. Thailandor parliamentor aros, Malaysia Thailandore Bormar mamala hól goríbor. Bangladecor hókumotor perecan, Rohingyare wafes dibor nakamiyab. Mogor daiyor hamla, Copru cóoror telor gesore kobza goríbor. Kristan dórmor zimmadaror moot fura duniyar perecanor asór. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor noiya ambassador Bangladecót foóñiccé de Mister Said Attor hóttun Rohingyar hálotore saibólla buli Bangladec Cox's Bazar toitte Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé de híyan zana giyé. Japanor hókumotor torfóttun Rohingya ókkolor mamalare hól gorí zaibolla buli héndilla nizor woton Arkan State or modde cántir torof wafes dibolla de héndilla 1,20,500 foijjonto Rohingya refugee ókkole faida hásil gorí faribolla buli US dollar 1 millionor uore foijjonto modot goijjé buli yó Japanor noiya ambassador torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyé de híyanor uore perecani de duniyar loi miliyé na Rohingya ókkolore modot gorí nizor decót wafes za foijjonto sáñt dibo buli yó Japanor ambassador torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na Bangladecor hókumotor de UN ore yó beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye de Japan report. Myanmar Military Council edde NUG PDF edde military hélaf hátiyar dóijjere dhaile Borma agagura lorai óiye de íbar modde military side or torfóttun 250 or uore foijjonto mariyé na. Héndilla zinta de beca beci hátiyar ókkol NUG PDF or dhai ókkole kobza gorí loi faijjé de híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde military council ókkol din bodin norom ói aiyé de hálot loi na héndilla decóttar uore hawai jahaz, plane edde helicopter loi beca beci hamla ókkol gorí de íbar modde fara de héndilla bekusur decótta ókkol mari féle de híyanor fúañti na. Muúmikká héndilla NUG PDF edde hátiyar dóijjere dhai ókkolor bolbola beca beci bari aiyér buli yó military council or dui lombor military chief Su Wang or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na NUG PDF ókkole ehónor thaimor modde Naypyidaw modde beca beci hamla ókkol gorí aiyé de híyanor fúañti na. Muúmikká hom thaimor bútore military hótom ói zaibó de héndilla nicánar modde foóñiccé de híyanor fúañti na. Military ókkole yó beca beci ehónor thaimor modde lorai mukabela gorér ar side or torfóttun beca beci doror hálotor modde asé de héndilla military zubanor modde aiyér. Yián óiye de PDF report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modde military council or torfóttun dinor uggúa bazer thaimor modde hawai jahaz plane loi na bom duwa félai giyé buli yó Mongdor bútottin perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé. Bom hamla goijjé de híbar modde hozon moijjé hozon gáli yían saf gorí zanit no farile yó Mongdo elakar modde military council edde Mogor dhai Rakhine Army loi lorai óil de íbar modde héndilla Mongdo Hañri Fara de Mongni Farar modde foóñiccé de héndilla Rohingya ókkole beca beci zaga ókkolor modde lac ókkol lotfa zar buli yó perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé de híyanor fúañti na. Mongdo Hañri Fara elakar modde Mogor dhai Rakhine Army ye beca beci manúic mari félai de héndilla lac ókkol foijja asé de híyanor fúañti na. Héndilla mal saman de góror kimoti saman ókkol lutfat gorí loi giyé goi buli yó perecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Islamor dórmor góror uore yó beca beci luksan goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de Mongdo report. Thailandor hókumotor parliamentor zimmadar Mister Kannabir torfóttun ehónor thaimor modé military councilor toitte president Min Aung Hlaingor torfóttun becá-becí gollot ókkol gorí aiyé dé mabalar zoriya. Héndilla decóittar uore bom loi hámla gorí manúic mari féler, becá-becí luksan gorédde mabala híyanor uore héndilla ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim ode héndilla Thailandor hókumotor furan Prime Minister Thaksinor torfóttun saiyóna cúp mari asé dé híyan ekkán becá-becí perecani lage dé héndilla mabala buli hoi Thailandor parliamentor modé sual goijjé dé híyanor fúañti óna. Héndilla kisúmor military ye decóittar uore luksan gorí aiyé dé héndilla mabalar modé nizam mari táke dé óile military ye aró becá-becí luksan gorí zaibo dé híyanor fúañti óna. Héndilla Malaysia, Thailand, héndilla Borma lóti tinníyan dec miliyéna Borma decóittar uore becá-becí diyan di zaibolla dé, decóittare basaina sóiyi democracy boni aibolla dé, decór bútore cánti wafes boni zaibolla buli beggín loi mili Malaysia dé héndilla Thailandor torfóttun zimma loi hól gorón zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye dé Thailand report. Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor daittor hottún Rohingyar mabalare hól gorí zaibolla buli zimmadar bana diya giyé dé Doctor Rahmanor torfóttun héndilla Rohingyar mabalare muúmikká hól gorí zai faribó dé héndilla rasta hom dé híyanor fúañti óna, Arkanor mabala cánti nái dé híyanor fúañti Rohingya ókkolore wafes diya nozaibó buli yó Doctor Rahmanor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti óna. Héndilla NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r hókumotor thaimor modé yó Rohingya ókkolore wafes loi zaibolla buli duniya decór torfóttun razi robbot óiye dé héndilla sain gorí ailé yó ehónor thaimor modé Arkanor hálotore cántir torof gorí Rohingyare don zoruri buli yó hoiyé. Muúmikká héndilla Rohingyar mabalare hól gorí zaibolla buli duniyar loi miliyéna kucíc gorí zaibo dé híyanor fúañti óna Arkanor bútore wafes cánti boni aibolla buli Bangladecór dó mili muúmikká ham gorí zaibor asé buli yó Doctor Rahmanor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Myanmar Arakan State or bútore Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Rakhine Army, AA dhai torfóttun héndilla Arakan State or bútore asé dé kimoti cóor, ziyán niki kuduroti tel edde gas tuli fare dé Copru hóde cóor yíanor modé military council edde Mogor dhaiyor dormiyanor modé larái becá-becí ói aiyé dé híyanor modé becá-becí héndilla military council or gáñthi edde cóor ókkol loiyé dé éçe bútore kessú Copru modé cóor ókkol baki asé dé guñça cóorre kobza gorí loibolla buli Mogor dhaiye larái hámla ókkol gorí aiyé dé íbar modé héndilla Copru hóde íbar modé military council ókkole tel edde kudurotir gasor zoriya bosóror modé US dollar 7 billion or uore foijjonto faida ókkol hásil gorí héndilla fura Bormar bútore tel edde gas ókkol di aitó dé héndilla ehónor thaimor modé Coprur modé larái soledde íbar modé US dollar 7 billion or uore foijjonto muúmikká luksanor mukabela gorí military torfóttun za foribó dé híyanor fúañti óna tel homonor zoriya Yangon edde héndilla becá-becí cóor ókkolor modé telor dam bari giyé goi, manúic ókkol aáza loi becá-becí tokolifor hálotor modé fori giyé dé híyanor fúañti óna Mogor dhai Rakhine Army loi edde héndilla China loi yó muúmikká boiçókot mocora gorí Coprur modé asé tel edde kudurotir gas íbar uore muúmikká Mogor dhair hátor modé foóñsi zaibo dé héndilla dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Kristan dórmor zimmadar fadori Pope Francis 88 bosórot biyaram loi mara giyé buli yó Kristan dórmor zimmadar komitir torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañti óna Pope Francisor torfóttun héndilla fura duniyar bútore larái ókkol soledde híinore bon goríbolla dé Bormar Rohingya dé Bormar decóittalla buli becá-becí báfito dé héndilla uggúa zimmadar accíl dé híyanor fúañti óna fura duniyar uore becá-becí perecani asór foijjé buli yó insaniyotor hókor dhai dé héndilla becá-becí duniyar insaniyotor báfoi ókkole sinta gorédde híyanor fúañti óna Pope Francis maranor zoriya duniyar bútore aró becá-becí perecanit fori fare dé híyanor fúañti óna Ukraine edde Folostin Gaza edde héndilla Russia edde fura duniyar bútore soledde mabalare zoldi hól gorí zaibolla buli duar aroz goijjíl ar Bormalla dé Rohingyalla bicí sinta goittó dé héndilla uggúa manúic accíl buli yó hoiyé. Yián óiye dé international report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya foóñsaiya Like, comment, share goróya bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.